nelitum aphan kahumri mate karju kepadopon aputhak, kethe hini nelitum ta nanglitum aphan, nanglitum nangkarju mate nanglitum kachini kangtung pen, kachini an ason ba nelitum keklem long pon ason an abang ke nelitum nangtum aphan nangkethan nangkok. Athe ajor dingklui pu nangkok, labangso forest alam ke aputhak si nanglitum vanglo ba Karbi Anglong along penang an suluk sedak mate penang an labangso alam aputhak krungsai asonlo. Ajor dingklui pen je forest along illegal appointment alam ke aputhak. Lasi nanglitum pen pherangke abitung atum pen kevang pen kachini kangtung alamthe pulo. Lasi nelitum ahin pen abang lapu helo, je nelitum song ahin pen ajor dingklui pen labangso ahokpet alam kachiniji aphan pura department lapen council along labangso langdun chari ba nelitum song ahin pen kardipdunlo ba lang charidunlo. Ahokpet abang ke non abang ke forest department along ahoklo. Labangso illegal appointment abang ke thidung. Mate si ladak Karbi Anglong along pudamlo putangte, department anong kejor ason nangnak lapen council atum aphan ta juno chet nangnak. Pi apot ma le putangte ladak ongdung inut banghini lapu kali. Asuri along si dokok je illegal appointment aputhak ba amonit kedo. Lasi ahokpet lo putangte nelitum penang an chesonglo 2022 May achiklo along pensi nangchenglo, nonke ningkan isi par-iplot lo. Lasi chesongbom vangbomlo nelitum lo kedo pen pilo, complain amukha pilo, labangso ateng pen alangtum department atum ta chitarlipsi ahoklo. Je Karbi Anglong Forest Department along without advertisement lapen without interview labangso sakuri kepipon abang ke alam ahoklo, lapusi council pen setame alanglitum labangso keklem ponji aphan alangtum chingvai chingsai ponlo. Isi meeting, alangtum executive meeting along setame chiplesi labangso alam rai tame alangtum rat along peklanglo. Lasi nelitum aphan penang an arat atum mate penang an akorte atum lapen non nanglitum setame labangso kachini kangtung dokoklo. Je council pen kedamtang August achiklo amatsi advertisement lapen advertisement pisi interview ta pidukitji pu alam. Lake council atumsi pangdaklo. Council atumsi chingvailo. Alanglitum isi meeting kacherai alo setame, lahelo. Alanglitum kacherai alo abang ke. Alanglitum kacherai ateng le putangte non an abang ke advertisement lapen interview ta pidu-et nangpo. Lapen alanglitum kacherai resolution 1 pen resolution 8 an alanglitum kacheparai pon alamthe do ladak kosonsi keklem ponji ma lapen labangso illegal appointment aputhak kosonsi legalize alangtum katuri ponji ma kadokave aron alangtum chingvai sarsi kachekroi alo tahai lo labang ke aridak alanglitum council a-secretary aridak lo. Lasi labangso ateng pulotangte nelitum aphan penang an arat atum pi apotlo. Non council atum advertisement pipo, interview ta pipo pu along nanglitum abang ako ingsamdun thuri pu abang penang an arat atum nelitum aphan isi akarju ta dokoklo. Ba la-an ta nelitum charjulongle je song atum kachesongvek atum council lapen department along kopine latum understanding dokok ma. La-anchot ta kali nelitum la-an ta charjulonglo ba nelitum aphan la-an ta akoi vanglo je hala aphrang phrang ason lason amuton pulotangte latum tangka cho-endetlo ma. Lasi non advertisement pipo, ako advertisement pidet pen alangtum interview bipo pu pen non anta chiklo jon August angbong amatsi alangtum piduji alam do, laso alo ateng le putangte alangtum council. Atarik abang ke latum ladak alo ateng pute 29 July. Anke alangtum ladak resolution kachepass ateng pulote latum abang ke August angbong amatsi hala terminate ji pu alam alangtum pudo. Ke terminate po, terminated pen alangtum advertisement pisi, advertisement pi loge loge, after 7 days alom lam aphi lote alangtum interview conduct piji aphan alamsi alangtum kacherai alo jongponlo. Lasi halaso abang alangtum kachingvai pen tong labangso alo keklang lone, dali lone, lake nelitum manta pudun thekthedetlo. Bonsitame lake council authorized atum pensi alo abang ke, alo ke nangtum media along sitame penang an paper, local paper lapen channel along sitame klangponlo, rat atum ta chini pronglo. Amatsi nelitum ta penang an rat atum nangkarju abang ke ahoklo, tin memeji. Ako nelitum akachisong atum ta je nelitum abang ke hala bang advertisement pipo ba legalize koripo, interview pipo, lapensi alangtum genuinely pen ba legalize, legally pensi alangtum pipo pu labangso alo keklang ba ilitum Karbi Anglong along Chief Executive Member, CEM hai alang le atehai abang labangso rat aphan aning kepatheponlo kok amatsi nelitum sitame, nelitum ake mang ke kachibohong nunji aphan ta kalidet. Lapen nelitum mane council lapen department aphan anong no kijoji aphan le nelitum ladak rat aphan karjap pidun lapu ta kalidet. Athe council atum klempo pu, labangso klempo pu nelitum ta ningthelo, bang klempo. Arleng atumsi chingvailo, ba council atumsi labangso chingvai klempo pu rat aphan labangso aning kethepidet aphi abang ke nelitum ta akaprek abang ke kengkam si yon odaklo, bang klempo pulo tangte nelitum ta inghongdun nangkok. Amatsi non abang ke labangso alam nang ako nelitum aphan penang an arat atum akehonthe kedo-ik kok abang ke je alanglitum abang ke adet, atarik, ahomoi lapen adim aklong anta jongthulak. Appointment ke-issue ji lake September first week along amatsi appointment issue pangchengpo, adim an sitame alanglitum ako amen jongponthulak, Town Hall of Langkung Habe Memorial Arboretum Craft alanglitum abang ke hadak adim anta jongthudet. Amatsi ahok non nanglitum nangkarju, nanglitum kevang pen kachini kangtung alamthe ta ahoklo. Rat atum ta nelitum aphan labang nangchethanlo. Non nanglitum le kevang pen le labangso alam kachini kangtungdet lapu kalilo. Athe latum klempo pu adet atarik adim aklong jong-et aphi parkrak. Amat nelitum asong atum abang ta labangso aphuthak abang le ingsam thuklip nangne. Si kangsam thuklip pu abang ta kali nelitum abang ta. Alanglitum kopine ketong thekthe ba kopine alanglitum angbong pine kesung a-problem dokok tahai lo mene lapusi paphichet lo bon pu abangsi nelitum sitame ahok council abang ke CEM along, CEM hai along sitame laba secretary hai along sitame nelitum jongjong pen kachisongvek asong pen nelitum pumri damdelang. Athe nelitum abang mathalo ladak abang ke question labangso interview ji aphan a-question paper aphan anta lake setting aphan ke council atum aphansi arpu jongponthulap anlo. Lapen advertisement kipiji local paper lapen channel atum aphan an sitame alanglitum dak chingvaiponsi jongpon peme, jongpon peme do. Apotsi nelitum ta ning kethe abang ke alangtum klempo. Athe rat aphan akanghon pen ba kadokave aphan Karbi Anglong along lapuson kemesen angthek kevangji aphan council atum klempo pu ning kethe pen ajoksi nelitum sitame labang langdundinglo. Tame labangso apor parkrak apotsi ba nelitum aphan sitame la-anlo je KATSSA atum ta council along ba forest department along tangka cho-endet amat ingsam kliplo ma pu an nelitum aphan labangso alam nangkele anta dokok. Si non nanglitum det le, aung pen nangkarju ba kachini kangtung pu kali, rat atum ta matha. Sitame ahokpet abang ke, council atumsi keklem authorize apot pen ako nelitum points of demand amokha abang ta, je Karbi Anglong along jitu illegal appointment pu nangkoklo, rat atum arju silet hui tahai sitame nelitum ningje pon nangkok. Je ajir dingklui pen kachesong along ahok, ose ahok alam nangkepulo, je illegal appointment kelong kre. Labangso illegal appointment kelong sita anuttin abangphu bangphi atum sitame hala tangka kedo-o pen le kipi nangji, tangka pivek pensi labangso xerox a-copy tame pikreng. Si nelitum penang an muthilo labangso alam nangkeningje joklo pen council atum klempondetpo pu ning kethe pensi penang an nelitum ta ning chethedunsi rat aphan peklem pinang pusi nelitum sitame labangso atovar si kelang. Je nelitum council pen isi understanding, bujabuji pu le kedoklip puta kali, lapen department hoi along pen nelitum tha akachirap puta labangso along ke nelitum lapen le kali. Tame council atum bang klempo pulo la, lahai hoi order alangtum kachingvai kadokave abatai batai alanglitum executive meeting kacherai alo kadokave nelitum ta in-source pen lahai alo ba nanglitum media hoi pen labangso alo thedun longpo, longpo, amatsi lahai kadokave nelitum ta isi neli thedunlo klempo. Council atumsi labangso response che-enpo, pu alam abangsi nelitum ta ningthelo. Lasi non nanglitum athengno nelitum song ahin pen rat aphan mate council aphan kachiningridun kangtung abang ke lahelo. Lasi labangso along nelitum ta kamonthi thu abang ke, labangso asakuri kipiji along, labangso terminate ji along, keklemji along pini political issue abang vanvedet nangji. Athe lake rat akesung pina. Rat atumsi kesung kepho pino apotsi political issue abang vanvedet nangji, politicalize abang klemkledet nangji. Athe lake non keduk kesung pino apotsi latum aphan ingsai pite me nangpo, aron ateng pen pachoklemdun longnang. Athe aduk, anuttin aduk dolo. Pen isi alam abang ke nelitum ta ako chipudun kangtung abang ke, unte hala keklembom atum aphan ta pesang sedet pen thanthedet, abidi jongsi do lo pute thanthedet ra, hala keklem longle atum aphan chingvaipi ra, alanglitum akimi a-post new creation ra, hala kechoklem longle atum aphan anta paklem thu long nangji pu abangsi nelitum abang kipu. Sitame council atum hala keklemji aron along kelang along jongsi alangtum kedokok ajok tahai mene non la terminate nangkokji pu alangtum dak kachijongpon abang ke. Sitame nelitum abang ta kechipu abang ke halatum aphan le ingthan-et sitame alanglitum ta aduk dopikji. Methang Karbi atum saidelo. Seta nelitum akejong abang ke halatum aphan ta harm hedet ra, kechoklem longrappeji aphan abangsi council lapen forest department hini atum chingvai ra, isi thedung council ajakong chepherang ra, hala kechongdat longle atum aphan anta me isi create ra, latum aphan anta me engage pon nangji pu abangsi nelitum point of demand abang ke nelitum hala abangsi kejong. So aphuthak abang ta me tumi tumi dik along department along kete bonta me labangso apot abang alanglitum tame klardak abang officer atum sitame pachinidak hai he. Sitame nelitum abang ta nanglitum karjulong ason ta thaksi order abang ke nanglelo. Latum aphan terminate po. Pini penap ba hopta isi pu lasonsi longchotlang ta nelitum arideng along tame nelitum tame labangso terminate not pu labangso kepaklem toi alo order abang ke nelitum ta long-ik lang theklongledet amatsi alanglitum aphan nelitum ta neli labangso pen karjulong abang ke penang an kesiksa kedo kedo lo a department atum je kangthanji aphan hala keklembom atum tame kedo kedam alangtum ning thekthe bibi asonsi dokoklo. Sitame order abang vanglo pusitame nelitum tame theklongdak abang theklonglelang. Nelitum ta chinilang. Tame department atum ko atum ateng putangte alangtum prapjin pensi klem nangkokji angdeng abangsi nangle ke nanglelo. Tame ahokpet abang ke nelitum pini nanglitum aphan labangso alo abang nelitum ta theklong lorlelang ba nelitum arideng sitame labangso alo abang longdundedetlang amatsi order nanglelo putame nelitum fix abang ke nanglitum aphan waidak alam tame nangthakdun thekthedet ba nangthandundak thekthe sitame labangso officer atum angbu pen mate officer atum akeklem kedam nangji ateng putangte alanglitum ajat ahin pen sitame terminate nangkokpo labangso angdeng abangsi dokoklo. Sitame isi abang ningduk meme Terminate lo putangte keklemtang atumsi penang an aduk dopo. Tame labangke nelitum sitame asap ning duklo. Labang terminate joklo ra, hala akimi a-post abang create ra lake kelongle atum hangjo atum aphan an le pitu asonte nelitum kipu abangke council atum labangso akimi a-post create ra, budget session along chepapass ra, alangtum budget tame pevang ra laso ateng le akimi atum aphan pi asonte pu abangsi nelitum ta ning kachethe pa ning kachingsam. Tame nelitum ta aron along abangke jonglun lo daklo. Jongsi alanglitum labangso aron along kelarji ba legalize kuri jongsi aron si aron akamsi klemlo pusi law ahin pinalo pu, law along lo putangte kechokche te, pine asave ta kechokchelo, kedun ta kechokchelo, alongsi alangtum kangsai along dokok pute nelitum ta labangke chiyokdun thip lo dak. Mane abangke dak pensi osomar atum family nangdolo, osomar atum school padunlo. Mane atum abangke dak pen loan ke-en ta do pulo. Dak pensi kereng-ilo mati. Jongsi klembom, dak pensi varsai chu-enbom pen jongsi menmen bonchek pute monit aphan isi achethe kevang adim bonchek asonlo, achethe vang thekthedetpo. Lake isi abangke monit atum isi alo abangke isi mane thiklak ason pu alangtum pilo ma choklemji, natlo ma kachongdatji, labang kabidi jutbom sungpiji. Lake sungpiji. Athe bang 16 alanglitum paklang ateng pute bang 16 abang bang phi do. Kalau nanglitum abangke la komat anang nelo kaprek post create nangji po. Nelitum kelongle atum hang. Kalang, kalang. Along dokok ason tahai mene apotsi nelitum abangke hala abangke, ahok abangke labangke council atum abang aron keklem along, keklemji along abangsi dokok jongsi alangtum abangke hala tame klempon nangkok tahai abangsi nelitum abang pucholo, tame nelitum ahin pen abangke, ahok abangke determination along abangke nelitum ta la-an ning karong-o pen angthek kali.